Паддзахадон национ политикӕ Цӕгат Ирыстоны куыд ӕххӕстгонд цӕуы, ууыл ныхас цыд Советы ӕмбырды, амыдта йӕ регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Ахсджиаг у цӕрджыты конституцион бартӕ хъахъхъӕнын, националон, конфессионалон бастдзинӕдтӕ хъӕуы фидардӕр кӕнын, адӕмы ӕдасдзинадӕн ӕмӕ республикӕйы социалон-экономикон уавӕрыл дӕр уыцы архайд фӕзындзӕн. Национ политикӕ ӕмӕ ӕддаг бастдзинӕдты министр Бӕгъиаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, паддзахадон стратегийы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны ӕртӕ азмӕ сарӕзтой 61 алыгъуызон мадзалы. Регионы абоны бонмӕ ис 33 ӕхсӕнадон организацийы. Се мгуыстады фӕрцы ӕхсӕнадӕмон ӕмӕ дины бындурыл ахастдзинӕдтӕ ӕнгомдӕр кӕнынц. Дзуапдӕттӕг министрад ӕмбырды архайджыты размӕ рахаста фидӕны куысты пълан 2025 азмӕ. Документ сфидар кӕндзысты майы кӕрон. Сентябры хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ ӕвзарӕн штабтӕ снысан кӕныныл ӕрныхас кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ. Сӕрмагонд ӕмбырд амыдта республикӕйы сӕргълӕууӕг, партийы регионалон хайады секретарь Сергей Меняйло. Фембӕлды ма ныхас цыд рагагъоммӕ хъӕлӕс кӕныны мадзӕлттыл. Ахӕм фадат уыдзӕн электрон хуызы гӕнӕнтӕй спайда кӕнгӕйӕ. Уый тыххӕй хи бафыссын хъӕудзӕн рагагъоммӕ хъӕлӕс кӕныны официалон сайты. Фембӕлды кӕронбӕттӕны ма Сергей Меняйло фӕнысан кодта, партийы размӕ цы фарстатӕ лӕууы, уыдон. Куыстуат «Кристалл»-ы байгом кодтой тайынгӕнӕн хайад. Бирӕ азты дӕргъы модернизацигонд нӕ уыд. Ныр дзы кӕндзысты Уӕрӕсейы хъӕугӕ ӕнӕтуаггуырӕмхӕццӕ тад ӕрхуы. Цехы куыст кадджын уавӕры байгом кодта Сергей Меняйло. Раздӕр тад ӕрхуы Уӕрӕсемӕ ластой Германи ӕмӕ Финляндийӕ. Ныр сӕрмагонд куыстуат фӕзынд Дзӕуджыхъӕуы. Санкциты рӕстӕг уый у уӕлдай ахсджиаг. Ахӕм ӕрхуы у иттӕг фидар, хорз быхсы згӕйӕн ӕмӕ ӕндӕр ӕууӕлтӕн. Ис ын иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Заводы ног уддзӕф бауадзынӕн цехы архайд у фыццаг къахдзӕф. Афӕдзы кӕронмӕ Кристаллы скусдзӕн ноджы цалдӕр сӕрмагонд пецы. Фидӕны суткӕмӕ завод уадздзӕн тад ӕрхуыйы 1200 тоннӕйы. Цӕгат Ирыстоны Уӕлдӕр тӕрхондон Цъыкаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл азымджынтӕн сӕ тӕрхоны уынаффӕ фӕлӕмӕгъдӕр кодта. Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 70-ӕм уацыл ӕнцайгӕйӕ хъуыддаг ӕрцыдыл бирӕ рӕстӕг кӕй рацыд, уымӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй Ситохаты Сослан ахӕстоны аст азы бӕсты фӕбаддзӕн ӕхсӕз азы, Бигъаты Алан та цыппар азы бӕсты ахсты уыдзӕн ӕртӕ азы. Уыимӕ ма цыппарӕй Датиты Ацӕмӕз, Уалыты Владимир, Дзампаты Олег ӕмӕ Цуккиты Азӕмӕты нысангонд тӕрхоны ӕфхӕрдӕй суӕгъд кодтой. Хохойты Алан, Цомайты Георги, Шота Майсурадзе ӕмӕ Гужойты Спартакӕн сӕ тӕрхондонӕн уынаффӕ ивд не рцыд. Уыдон ахӕстоны фӕбаддзысты ӕртӕ азӕй дӕсӕм ӕрдӕг азы онг. Азымгӕнджыты фарс уӕлдӕр тӕрхондон ахӕм уынаффӕимӕ разы нӕу. Цыккаты Земфирӕ нын куыд радзырдта, афтӕмӕй уыцы уынаффӕйы ныхмӕ сӕ курдиат арвитдзысты кассацион тӕрхондонмӕ. Йӕ бацӕттӕ кӕнынӕн сын ис рӕстӕг ӕхсӕз мӕйы. 150 милуан сомы рахай кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны промышленнон куыстуӕтты модернизацийӕн. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ацы аз промышленносты регионалон программӕты райрӕзтӕн рахай кӕндзысты ӕртӕ миллиард ӕмӕ 500 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ратдзысты фӕндзай цыппар регионӕн сӕрмагонд ӕвзарӕн конкурсы хатдзӕгтӕ хынцгӕйӕ. Йӕ домӕнтыл ӕнцайгӕйӕ хъуамӕ алы проектмӕ гӕсгӕ дӕр фӕзыной куысты бынӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма паддзахадӕй финансон ӕххуыс райсдзысты, инвестортӕ модернизацийыл кӕм бацархайой, ахӕм куыстӕттӕ. Субсидиты руаджы промышленнон куыстуӕттӕ баххӕст кӕндзысты кусӕнгӕрзтӕ ӕлхӕныны хӕрдзтӕ, стӕй лизингы фиддонты ныхмӕ компенсаци. Бафидӕн ма дзы уыдзӕн куыстуаты коммуналон лӕггӕдтӕ дӕр. Ӕхсызгон хъусынгӕнинаг хӕдтулгӕты хицӕуттӕн. Уӕрӕсейы машинӕ скъӕрынӕн бардӕттӕг гӕххӕттыты архайд автоматикон хуызы ӕртӕ азмӕ адӕргъвӕтин кодтой. Уый тыххӕй фехъусын кодта бӕстӕйы премьер-министр Михаил Мишустин. Ныхас цӕуы бардӕттӕг гӕххӕттытӕ хӕстӕгдӕр дыууӕ азы ногӕй ивын кӕй хъуыд, уыдоныл. Ома, фыццӕгӕм январӕй 2000 ӕртыккӕгӕм азы 35 декабрмӕ. Донбассӕй лыгъд адӕмӕн канд гуманитарон нӕ, фӕлӕ ма исынц юридикон ӕххуыс дӕр. Ацы хатт сын консультацитӕ сарӕзтой санаторий Осетияйы. Ныртӕккӕ дзы цӕры 31 адӕймаджы. Адӕмы фылдӕр тыхсын кӕны сӕ уавӕр, фӕнды сӕ Уӕрӕсейы гражданинтӕ суӕвын. Паддзахадон юридикон бюройы специалисттӕ, миграцион службӕйы, фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрады кусджытӕ сын дзуӕппытӕ радтой сӕ фӕрстытӕн. Есть различные технические вопросы. Это время, э, за время период нахождения здесь, это выезд, например, с территории республики, если есть такая необходимость. Некоторые хотели бы вернуться, например, посмотреть, вот многие отсюда здесь находятся из Мариуполя, они хотели бы приехать в Мариуполь, вернуться, посмотреть, в каком состоянии находятся их дома. Подобные акции являются для нас постоянными. Бесплатная юридическая помощь гарантирует социальную защиту граждан и гарантии их нахождения здесь, на территории нашей республики. Ирон адӕмы уӕлдӕр советы сылгоймӕгты комитеты уӕнгтӕ фембӕлдысты медицинон академийы студенттимӕ. Ныхас цыд патриотизмыл ӕмӕ ныртӕккӕ дунейы цы геополитикон уавӕр сӕвзӕрд, ууыл. Мадзалы бацархайдта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Олег Ремизов дӕр. Уый фӕнысан кодта патриотон хъомылады ахадындзинад, уымӕн ӕмӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕйы фидӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕй аразгӕ у. И мы очень-очень хотим, чтобы наша молодежь понимала и не обращала внимания на те фейки, которые постоянно нам спускают и стравливают нашу молодежь, влияют на их умы, а мы, взрослые, обязаны не сидеть и охать и ахать. Вот наша молодежь не та, наша молодежь та. Наша молодежь отличная молодежь. Это мы должны, вот ту работу, которую мы сегодня проводим, эту работу должны проводить все, которые понимают, к чему мы идем. Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнынц, ногӕй ивынц асфальт, вӕрынц бордюртӕ ӕмӕ аив кӕнынц къахвӕндӕгтӕ дӕр. Ныридӕгӕн куыстытӕ цӕуынц Черменаг сосӕвӕндагыл. Дарддӕр цалцӕг кӕндзысты Ленины номыл уынг, Весенняя ӕмӕ Владикавказская уынгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз сцалцӕг кӕндзысты 41 объекты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Черменаг сосӕвӕндагыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Ногӕй баивдзысты фӕндаджы уӕлцъар, саив кӕндзысты къахвӕндаг, сӕвӕрдзысты бордюртӕ, банывыл кӕндзысты люктӕ. Тагъд рӕстӕджы республикӕйы цӕрджытӕ пайда кӕндзысты нырыккон домӕнтимӕ фӕндагӕй. Ахӕм куыстытӕ ма цӕуынц Дзӕуджыхъӕуы астфӕндаггон уаццагыл. Базилдзысты Ленины номыл, Весенняя, Владикавказская уынгтӕм ӕмӕ ӕндӕртӕм. Аразджытӕ ахсджиагдӕрыл нымайынц фӕндӕгты хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ ӕнцонвадат. Уый тыххӕй куыстытыл тагъд нӕ кӕнынц, фылдӕр се ргом здахынц хӕрзхъӕддзинадмӕ. На Владикавказской, на Ватутина, на той же Весенней, на Садовой, Шота Руставели. Ну, вот 9 участков уже работы ведутся ежедневно, без перерыва. Если только погода не позволяет, перерыв технологически делается, а так работы ежедневно ведутся. Ныридӕгӕн сцалцӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгты фылдӕр хай. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнаипп уавӕры сты ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы бастдзинады тӕлмытӕ. Афӕдзы кӕронмӕ саив кӕндзысты уӕлӕмхасӕн фӕндӕгтӕ дӕр. Планируем еще 21 объект в этом году дополнительно отремонтировать. То есть сейчас работы уже запланированы, на половине из них ведутся работы, это 20 объектов, и еще ожидается 21 объект. Без исключения на все участки есть гарантия, гарантийный срок. То есть в рамках гарантийного срока подрядная организация за свои средства будет устранять дефекты, которые возникнут по вине подрядчика. То есть если технологически что-то неправильно, то он будет сам их устранять за свой счет. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ацы аз фӕнд кӕнынц 41 фӕндаджы хай сцалцӕг кӕнын. Уыцы хъуыддагӕн рахай кодтой 650 милуан сомы. Куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ национ проекты фӕлгӕты. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Валерия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны разамындӕттӕг органтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ ма руадзын ӕмӕ аиуварс кӕныны тыхтимӕ иумӕ архайынц ӕппӕтуӕрӕсеон ахуырты. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады регионалон управленийы пресс-службӕйы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ бакусдзысты донивылд ӕмӕ ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕ куыд хъӕуы сӕ рӕстӕг куыд хъӕуы архайын, ууыл. Уымӕй уӕлдай ма ахуырты фадат ис нырыккон техникӕимӕ базонгӕ уӕвын. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы аэромобилон къордты куыстмӕ. Ахӕм сӕрмагонд ахуыртӕ ирвӕзынгӕнджытӕн аразынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Пайда сты арӕхстдзинад хуыздӕр кӕнынӕн. Цӕгат Ирыстоны цӕуы чемпионат «Молодые профессионалы». Ӕрбамбырд кодта 200-йӕ фылдӕр ӕрыгон адӕмы Уӕрӕсе алы регионтӕй. Фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц алыгъуызон дӕсныйӕдты. Се хсӕн ирон чъиритӕ кӕныны дӕсныйад. Уымӕй уӕлдай республикӕйы фӕзынд ног компетенци – сити-фермерство, зӕгъгӕ. Цы нысан кӕны, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Зӕххыкуыстгӕнӕн горӕты дӕр ис. Уымӕн ӕвдисӕн ӕрыгон профессионалты чемпионат. Компетенци сити-фермерство ӕрбамбырд кодта 10 архайӕджы Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Ныртӕккӕ сӕ куыст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Баззад ма экономикон хатдзӕгтӕ скӕнын. Афтӕмӕй сӕрмагонд кусӕнгӕрзты фӕрцы горӕтаг фермӕйы ӕнӕсыджытӕй халсартӕ ӕрзайдзӕн. Установка находится в режиме полива питательных растений. У нее есть несколько контуров магистралей. По одному контуру она способна замешивать раствор, то есть автоматически. А сейчас она подает питательный раствор на каждый ярус растения, ну и, соответственно, орошая корни. Системӕйы куыст ис аразӕн дистанцион хуызы дӕр. Сӕрмагонд программӕ ӕмӕ электрон ифтонгад ныридӕгӕн цӕттӕ сты. Компетенци байгом 2010 азы. Цӕгат Ирыстон дзы архайы фыццаг хатт. Ребятам предстоит полностью автоматизировать процесс выращивания растений, то есть начиная от семечки и заканчивая полноценным растением. То есть это тот случай, когда человек на ферме нужен только в двух действиях. Это посадить семечку и снять урожай. Все остальное действие ферма делать должна сама, то есть они делают программное обеспечение для дистанционного управления фермой. Через веб-интерфейс можно подключиться к ферме с любой точки земного шара и, соответственно, отрегулировать параметры выращивания растений. Егор Непомнящий дӕр архайдзӕн сити-фермерствойы компетенцийы. Красноярскы аграрон техникумы студент фӕнд кӕны программист суын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ам цы зонындзинӕдтӕ райста, уыдон ын фидӕны феххуыс уыдзысты. Ну, в жизни пригодится. Земля круглая, все может быть. Свой бизнес, например, либо сделать себе умный дом, как вариант, дачу себе сделать также, подобный дом. Сити-фермерствойӕ уӕлдай ма фӕсивӕд архайынц ӕртӕ компетенцийы. Уыдонӕй уӕлдай кӕронбӕттӕны къӕпхӕнмӕ рацыдысты, хъӕддӕсныйады куыст чи кӕны, уыдон. Проходят они по пяти компетенциям, четыре из которых проходят в двух возрастных категориях. То есть это и основная возрастная группа, и юниоры, которые до 16 лет. По результатам, как я сказала, по одной из компетенций, это плотницкое дело, дальше будет финал, который будет проходить в сентябре. По всем остальным компетенциям это кирпичная кладка, это выпечка осинских пирогов, сити-фермерство и инженерия лесопользования, лесовосстановления. Это соревнования, по которым все закончится на уровне итоговых соревнований. Национ чемпионат «Молодые профессионалы» цӕуы Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы бындурыл. Архайы дзы 200 адӕймагӕй фылдӕр бӕстӕйы 53 регионӕй. Ахӕсдзӕн 31 апрелы онг. Зазойты Фатима, Цъӕхилты Лидия, Бызыккаты Алана. Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕмӕ Сербийӕ сластой фӕткъуыйы 580 000 талайы. Ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕз хуызы. Ныссадздзысты сӕ Горӕтгӕрон районы. Бӕлӕстӕм ӕркастысты лабораторийы. Хъӕндзинӕдтӕ дзы не ссардтой. Куыстытӕ райдайдзысты мӕйы кӕрон. Появилась продукция из таких стран, которых у нас раньше не было. Это Ливан, Алжир, Сербия. За последнее время, с начала апреля, к нам поступили саженцы яблони из сербского питомника. Заявлены две территории, на которых будут высаживаться эти саженцы. Кабардино-Балкарская республика, Баксанский район, и пригородный район Республики Северная Осетия, Алания. Нӕ программӕ ууыл кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон стӕлф ТВ-йыл. Нӕ ног фембӕлдмӕ.